Үтө күннән күнді көрәчілер бетсақа телевинеттің каналыға рүгес бұхытынан апторник айы өрекқа онына идеға аналлақ әйгі бері ағасы пергеулетін сағалыр. Бүгін мені әгені күтті Евгения Арьянова. Жа бүгін бігігі кепсеттер тема бұд доғыттор, орто анал өректтер тұстарынан жа бұ өрекқа халаргар қанды кеделерге Веретеллери, онытын қағаңыттан тұттарсы сағаланары. Депутуғынан бүгін білсек бет ол күрдік. Юрий Александрович Готовцев атынан Жакускайдағы өңіні оңыруға өреттер техникумтан, Петр Петрович Романов атынан Жакускайдағы ойылыр жүхіннер орта өрекі қатыттан, Аграфина Дмитриевна Макарова атынан Жакускайдағы культура оны искусство колледжетін ұғуятчылар, оны студионлар өлжеттіктірі. Бүгіннерге бігігі ұстар бөлік бүт, мен қаңалас ұлығығығар, аллара бәстеяққа Роман Иванович Бірзгалов атынан транспорт техникалар тиян, өрек тұғынан білсейп бүт, ол тұғынан материалы көрек бүт. Оның бұ өрек қағаларғар тұттарсын, Никитин олығын бұй дәлірі күтті сетімнен бағала бүтчаты, бігігі әйге бейлі бүтін көрір бүтлер үңгіра бүт. Бігігі ағағас эфирге үлілі бит, нөмер бит, ватсапын нөмерін санатабын, ағыз 9-14-279, сүрбекке 6-12 нөмерге саналар ғытын, етілар ғытын сұруян, бігігі бері бітер ғытыны ғылар ғытығар ғырабын. Де бігігі республика біттігер орта анал өрекке, Қайттың қас студион өріне сылжары, қас өрек қығата бары, оныттың туғынеке бұландыр болалары. Бұ туғынан бігеқа бүгін сихилі кепсі келі, өрек оны науқа министерістіпетін науқаға профессионалы өрек тәйіне, оныттың сұйыла білімнәйіне Сударсыны политика департаментін салай атшыта, Иннокентий Афанасьевич Аконешников. Үте күнінен. Үте күнінен. Де Иннокентий Афанасьевич, бүгінгі күнге бігер республикөте қас ортанал өрек қығата бары, қас студион өріне ғыджары, декоратчылар бітер білінер яққа. Бұл орта анал өректер тұстарынан қылғастық кепсәт аққа. Бәсі сақабыт сергі түрден 2 арас анал өрек бар. Кенелер бұлығана 205 профессиянан, оның специалінің арасыздарынан өретелілер. Кенелер өте сақабыт сергі арас ұлыстарғы да балылар, қораттарғы да балылар, қолы бұра қоту ғыталылар, 2 колледж Сақайырын арғат түгер балылар, үлін әт түгер балылар, соғыры түгер балылар, оны ғамы әлбәқіттің орты өрек анал тәрілтелері бұл жүкізге еңір балылар болды ағады. Оныттың опсай оғақ саңа білген шүйірбәт өтті үнші керіңе оғы өрінер. Оны сыл ақсын ұнттың алты тұхыншатан тақса ғаңа өрін әтші кейдер. Оныттың Ол күрдігіттің әте сүйпірі қамсаватаға хен балатшар атта, әте контрольне цифры перейома ден, әте государыстыва ұлыған анализ көнеттен бұхарар, кенілер прогноз оңа олылар. Госкомитет занятасты ден тәрілті, әте прогноз оңа олылар, онына тәрілтілер бары бігі қанлық иделек специалистке надияларын анализтан барынлар, ол прогнозға олығыран бұлығаны бұ контрольне цифры перейома ден бұхарылар. Ол түн ақсаны үйте алты тәңчаттан тақса болар. Онтан де бұйылғы өрек жылығар қаз бюджет местеті бары бұланылар? Бұл бюджет местеті алты тәңчат 204-2 бюджет местеті бұхарылар. Әте болдығаны түн конкурсынан маңық өрек тәрілтелері, бәбәлерін конкурстаған маңық үлләстәлілер болдығады. Ол өмейін ғаңатығар білдіяға. Атақ Сүрінден қайысқалар білілілер бұл ағады. Онтан жа бұл кейін тұтар қамығығылар үлетен қанды қайттан сағалы үрі, қанды қайға дейір? Тұтар қамығығы болығына сылын ақсын күрдік 5 айын сүйілбе күніттен, атыржақ айын 15 күнігерділі, бұйыл қыртық күтчан берді, атыржақ айын 15 күнігерділі документтері тұтуақтара, орта өрекқат тұтарсарға, IT информатизация кейлерді ол күрдік бұлдағына бұйыл госуслуғаннан заявленияларын беріқтерін сөп, абитуриеннар, онына бұй еду е Якутия ден сайтынан. Өтшай кәлбәққа нұқ тұттарсық қоғап? Нұқ документтерін дектерін сөп, заявленияларын. Онтан жәл ғоталар еген балылар дұқылы бұра бұманна? Өреққа тұттарсығы туғам чәпчетейлер? Өреққа кейлерге нұқ Құрық өріқтерге бұл түгінен көрелдер. Аттестат орта бағылынан көрелдер бұл дағы. Онтың атын әте медицинскай, культура, әңін тұқтарығар, колледжтарығар, әбі экзамен көрділердің творческай. Әп, онтың жа бұл орта анал өріқтер ұтын сылын ақсын базылары
кенгэни хэр болохтах, тупсани хэр болохтах, тух санга сюрэндер кирэллэри, санга идэллэригин баллар дохолобра. Тун орто вирэхтэр вопсайнан базалара кэнники хэлларгэ бу ту сахар эхэргэр бутах бола. Я федеральный уровеньга мандык национальный проектор тухтарнан кайсхаларнан качылды бары турар, ол курдук бихэхаттан сыл нахсын санга мастерской дарарылалар, ол тун бихэна утыр лох күштэх, качыстыны бирэхтэх, оннатон тух бола. Практическая тут. А практически, он на, то еще и техника владеет. Хотя, кем идти были где петтехер девикурдук, он на то именно, он на тахарат тарелителерге, именно ол техникалар билигин улелитураллар курдукин балайда уп карчы көрүллер, он на то ол хага мастерской даргатан хага идэлери сылаксын, то он тан така, он на сага идэне арияне хевит беги, ол курдук боял буллагана тухтин. Компьютерные системы, релейная защита и автоматизация, технология аналитического контроля, это арасха из халарнан, повар, судовой, анимация, фалористика, это сама идэлер, бихеха байл арылдыхтара. Онтан же бу, эхеги департамент, тотун мониторинг, кетен көрер боллақы, че орду коғылар қанлык идэгэ? Кандык колледжка техникумга жүрүшүшө туттарсалар эбити. Конкурс элбеги хамы эле. Конкурс бу тухкан халыхан. Жукускай коракка ол тан тух тех кабы. Бир местеге холовура хетте агыс онтан така те мед колледж, пет колледж, автодорожный техникум, финансово-экономический колледж, колледж связи и энергетики те имени Дудкина. Эти колледждерге кирерге уступтардах болар, той тарген ол, хетте агыз, он, ого бир местега береллер, онна ахар аттестаттарын орта баалатам, төттен така, хоргор отто мед колледжке, финансово-экономическое колледжке, беске чугахир болар, хэп, онна оттон, наха, улахан, улахан механа бар, онна, олихин бу, кораккара ботак атын хеттергеме баалар, эти колледждар, техникумнар, онна, кухана хоқтук, Уэретеллер, он на условия лох учугей, холовара ол, бестеха транспортный техникум выкарды көрдерділдер дейді. Кене общежитиялақ, осталувайдақ, хүрдеға чүгей улыған тәрілтені көттөлілі әр. Еті көрдік колледждер тұққа мей бағалар дейді. Пармышлені хоғыс қайысқаға, алдан, нерінгері, мирінай, хандыға, ене үшей колледждер бұд бағалар, әме улыған базалақтар, общежитиялақтар, ол дейді кеме студенттері мен үңірім әтін. Үлі боларға судырғы қоғыс болу онын үлі. Хәп, тұн халғы кәпсет еқпет, білген беге бері бітігер, жабу студия бітігер, мен үңірі еқпін, бағарабын, Юрий Александрович Готовцев атынан Жукускайда үңгені оңыруға үйеретер техникумтын бүгін бігеға ұлжыттылар. Үйеретер итер чағығар директоры Солбуячы Мария Анатольевна Павлова, оны техникум студионнара Владимир Герасимов, оны Амгин Андреев. Итюкне. Уна историялах, әлбәқсі тихейлердәқ, онна техникум мұд білген жүкіскен декоры тихейгер, республика дүрдігер болдағаны ұлақан техникум болыр. Білген кәңімі 904-дің хетті онағыз студион нақпыт, арас иделерінен өрінәлілер, ну, исключительно үңетті болды, сервис өтті өтті. Қырдық тоқтауы тоққан бігеғі хамай бастыребованы нючілеттіққа идебет повар-кондитер болыр. Повар-кондитерге бігеғі тоқсыз, оның 11-іс класс кондиттен өрінерлер. То ордық сихили ден, сихили кепсиеғі оның болданы студиомыд бігені, поэтому мен әтінне тоқтауы аппын. Дәлші бігеғі ме бастыребованы өрекпіп болданын технология хлеба, макаронных и кондитерских изделий. Лидем бар, манна тоқсыз класс кәнеттен оғылыр кейрен тұттырсан өрінектерін сәп, қолыбыр тестеннен төрін оралылыру, например, білген қолыбыр әте синабон, ен булычка тұқпатты распространен актуалына дедіне, ен оралғы үйін өрінек қағап, манна кейрен барын. Қазы берде бігігі болдағының көріңмедігер үшігай базалақ бұд, международный уровень на высокотехнологический болдағын оборудование лақ бұд.
колобур болланын именно вот технологии хлеба, макаронных и кондитерских изделий этер боллах под нам бихеха учебная лаборатория лах под учебно-производственная лаборатория лах пекарня он много лар болланы практикаларын даны ылпызларын да бараллар. А дальше, бидан ордук поллаганова нык творческой джунга интересной болу, он истинелерин хабилир джунга. Конструирование, моделирование и технологии швейных изделий ден. Манна мия токсус класска интен олар кирехтерінсе, ну, тоқай даға мия поллаганану улахан конкурстақты дегіп, манна ортабал аттестатын конкурсары бол бақ. Все голор дополнительные испытания тут тараллар. То есть кадрюльда. Ага, урхуйдуллар, урхуйдан кадрюльдар. Ага, модели какие-нибудь там рисунки. Так, дальше. Колобор урбанник и дата белгим была нами актуальной. Ол направление обиги и киволана профессия лахпад коммерция, а также так менеджер по продажам ден, он товароведение, экспертиза потребительских товаров ден. Бо товароведение, экспертиза потребительских товаров был рынок тенеркиллер бипит, был волана теолар бастыкурскую ренеллер, а так блигин волана билер бикурдук правительство ангартык поддержка лырбатта урбанник направление тен, биги волана манна основу предпринимательства мем беревит, онан буманы билер битоолар бэлер урбанник полный лехтеринсе. Оттон 11 класс кенеттен қанны иделер балар дир боллақытынан, бихеха боллағанын бо официант барменден, он идах иде бар, как раз таки бо ресторанны сервиска ме бир студиомыт более подробно ке всега. Эме творческай, холовур бүгін боллағаны прическовым көрегот, бихеха олар бұтонғар бұттары, бихеха технологии парикмахерского искусства ден бар. Ага, был холовор был на бегунге прическа, он постоянно курс студия на орбита. Ага. А он на кинелер был на дуальной, на нюренеллер, искун теория, а он искун был на практика на аллер. Бевит, а мне салон нахпад, парикмахерская, он на барахтерне. Или предприятие, аллер, как ты договорись, когда мы холовор на литавт. Был вирак какая-то автодорожная. Беги была на Чернышевского, Хеттон, Тетенга, главный корпус Путтурар, а так из территории Лахпут. И из территории Матросова 19, он Тоско Турар, он из территории Зержинского Тюрнунтого Гугар, и не была на беги Тете Тестах общежития Лахпут, Бастыкете Ягар была на как раз таки вот гостиничной, учебно-производственная мия база Лахпут, рестораны, сервисы, мия бу Зержинского Тюрнунтого Баллар Бехеха. Антон Холобур была на Холор документарный тут тарихтарын бағарар болақтарынан Чернышевского хеттен тек кәкелендер тут тарихтарын сәп, оны Никантия Фанасиевич Капсавидың күрдік госуслуғанды неме тут тарихтарын сәп. Ага, хорық специалистер бен өсі Капсавиды, өсі екі специалист қалла, ол күрдік получается гостиничное дело, кәппедім күрдік әме базалақ бұд, олар болғанын практикаларын бігігәрі базалықтығыр болбаққа, именно көрет үйгір бар болғанын гостиницаларға әме практикаларын бараллар, қолабыр бұлырыңыттан бігігі история мая Россияден музей күтті договор түйірсәмет, соглашение түйірсәмет, экскурсоводтарға дополнительный өретәбет, бұл направление лау қолару, оның как раз таки бұл актуальная идея. Келер оғылар, например, бігеха өрінәтшілер келенер көріқтерін барықтыры де, оғылар бәлірі кәпсейлер бігі өріқ бітті ғынан. Онтың экскурсиялар еген тәрияғат? Тәрияғат, бігеха оғылағанын, во-первых, экскурсионы әтіреттен бар, во-вторых, получается, профориентационное волонтерство ден бар. Ол кәкімен өтуғынан болы студенттер бәлірі корпустарынан болығаны туған ұрықтарын сәп экскурсия. Аны тағынан болығаны профориентация туғынан таққа бұл оғылар сөбігін болығаны бәлірі мастер-кластарын көрдері өқтірі бігі бұл мандық выступлениера бол баққа бұд, именно бігі өрек бітеркәліктерінен қанығы бі класқа мастер-класын ұрық бұд сәп. То есть кендер көрінері тұрбаттар тәңгілі ләлілер ғолыр күтті. Олы сүйчіге. Дәрім, білген Владимир дақ амгені күтті бісіге қайын. Аға, Владимир, оны амген. Бәғіт тұс күтінен білгендерін қанығы құлыстан түрікті әққіте, оны тұн білген үйеріне жағыт, оны тұн бұл мастер-клас күті неген жәбілгендерін. Бұй дәне, оны тұн, бұй дәне қайда білбек кеті, қайда талбық кеті, жәрі? Өтеуік өмінен, мен атым Герасимов Владимир, намыл ғұттан жағын ЕТТСК повар-кондитер салатығар басты курсқа үйеріне. Жәрі, амген. Өтеуік өмінен, мен атым Андреев амген, татыл ғұттан жағын Серафим Романович Кулачков әлі атынан орты
11 класс ярнам барамын бу жокускай дага оңону өңөнө оңуруу технологическая техникумга салдан соруктан туромун кирбетем. Аха, буйрака киремен албах билен алым, саңа да оттору буллум, анда устучон кирамнулот, састарын кемдерин атара жоо. Аха, же группа атырын каскыты. Бу бирис кентен туттарыстак кетти. Аха. Бихи группа атыр атук кеги бар. Тут, аха. Аха, бихака Хүрбек кебит. Бекит, ага. Де тутарсыга кайда беремден мекити, колобра повари детигер тон аз бухаран көндөр бүтүнүн болду да. Экзаменин кайда аз бекити жолтуна. А биги верах петер последнему бару балу коренулалар. Мен булана уже WorldSkills юниор дарга кытта кытын намде. Онун коренлер мен булана эйха уже высокие шансы кирега бар деп айттыра. Әрдеттен білердім, қантоқ специальный скорехім бар арбан. Оны әрдеттен сколыны бітіремін, әрдеттен жоқпұскай қораққа қандық өріқтерге едаға өртәлдерін әрдеттен өртем бар бұтым. Онда өңіне өңіру технологиска техникумға барын білім барамын, салдан сұрықтан кер бітім, білімден бітім дән. Екеуін шөлдек тұттамыз. Де, бүгін бігеқа мастер-класс көдірігі, де Владимирдан алаққа. Меха бу манговый тарт. Бу хасе донды. А бехе кехе? Э бехе. Ага, дере. Манна жа хайда гонгора гонуй. Дере. Бухигар була на песочное тесто. Миндальный бисквит. Конфи манговый. Кергет итигер. Ванильный взбитый ганаш. Соленый сбитый карамель, ромашка танкиргель. Ну и форма лах, песочное тесто, он на мармелад из манго. А короче, дербитер, кардерюгун, хайдахтах, курдук бо кере, тон киргель любит. Тух полар была, где десерт полар была. Ага, десерт на тарелке. Ага, короче, дербитер, кардерюгун. Ага, тон бумадна аярюля была, где. Бу повар идете, ди бу манаже, яка багар ужур дургер ки мирашит пара болу, ки мебит астира болу, бетер бен лох багаран туранганду. Таптал кулинария таптал михаула на бехес класс туниске бите. Оно бастыгын мастер шеф тен шоу на телевизорге көрбүтүм. Оно интригерге мен була на айнара сайтарга киремен, ютубка көрөмүн, боробулан көрүп булам ютуб астыларын. Оно була на миха особенно по душе кондитерское дело Кире Демин, кондис, о, ну уже кондитерское дело на Талбыжым уже. А чайн кондитер, кондитер была? Уж сыл, хасы юрны дарите? Икки сыл, он на уаный. Я вам берез класс кондитер, уж класс кондитер, уж сыл, он юрны дарите. Уаный. Ага. А на практика, а ты не ханна брагаты? Практика потом была на... Кондики, баралик китту. Кинер бастыгы курстар, алин практикаларын баралектер, а так беги болуанын тесно взаимодействуем дехкан учылы. Ассоциация гостеприимства Республики Саха-Якутия Тымырова Татьяна Александровнаны кытта, кинер кытты кафсетеммет или предприятиялар кытты кафсетеммет олар бутын ытабыт. Дере, ана Амгин, дере. Так, өмір айқа бүгін Астана ғылым Марковной Смойже. Бұл сандал сағыз кәлбетінен әлбәқ ғырылар жаллары олы, онтон тұхалақ, бұл марқоныс мөзі әлбәқ бүтімінің дұрубе ғылыс тұхалақ болар. Әңен арасы ғырылардан профилактикаға ән ол үші дүк тұхалыр. Бұл марқоныс мөзі бұтын ғыры бұтығар бұтығар нада төт орта размердақ марқоп, 1 литре яблочный сок, онына 3 чайны ложка мед. Марқоп бұтын қырағына кірбастан баран, блендерге яблочный сок бұтын онына мед бұтын қыттары құтан баран. Биттен консистенция болуғар дәрі үзбилай дейбіт. Үзбилайдан баран, часқалар бұдығар болғанды құрттан баран. Блендер дейген. Трубочканан, онына петрушканан кергеттіп бұтына бейхақа иерге бәлем болар. Амгин, қағыз курсы дегене Амгин? Мен екес курс көйеріні. Екес курс көйеріні әчауына. Практикаға нең қанды бар бүкіні? Практикаға бұл қорат предприятияларға рас бұтым. Тігін Дархан, онына үрдел бар. Иден әйені? Иден мені официант бар ма? Ден болар. Оны тұқ Абилимпикске ән кіттіңінде бұл республикаға қиылақ бұл бұтынде. Бұл маңнан жатығы оңырын көтер бүкіді.
Ой, херене, ага. Те махта ламги. Рям саякенера. Карта. Хоп, хою. Хачугай. Махта нахамин негес. Хаджа боп. Амгин тукам абилимпискен. Кытты бутынжи кайлақыт. Ага, жара. Абилимпикс жан профессиональный мастерство күрағы болар. Бұл үраққа келен барамын кепсәбеттерін істәмін, ондық бардия беттерін істәмін. Бәм бағаран туран кербетім. Кербетім. Үрақпет отборешіне этабын аспытым. Российска отборешіне этабы аспытым. Онды білеген бұл өй күрдігінан Москва қораққа сақа әрін көмешкі өрақта ақпын. Сақа сірін көмешкі де барары жағы. Қас болан барары жағы дей? Арас-арастық бараллар, арас компетенция, например, повардар келім бараллар, рестораны, сервистер, арас-арағы тұғынан бараллар. Білінгі кәмінгі қолы бұр парикмайкерскай искусстволар именно күтті ғаджалар. Хотыру тағы да хлеба печеньелар күттен кәлбіттері. Жәй мақтал, ұттан кәпсе дейбітінде мия халғық бұд, білген қылғас рекламаға жау күрді күнді көрәтшілер бұд бүгін бігіге орта анал үйерақ қағаларын тұғынан кәпсеті лора бұд, бұманна қанлық иделері беремнейдері, қағаңыттан документлары тұтан жәм тұттарсы сағаларын тұғынан, онын жәйге интерегерге болақытына бігеға ағас эфирге ағыс 9-13-279-12-12 Арын кепсетиге кыттыхарын. Бияха бириген тузатынатын өссе колледждар, техникумдар, ухуятчылара, студионнар келен кыттыны ылықтара. Онын бигегені кытта бирге болар кытыгар ыңырабын. Құттары әйге сақа телевидіне тұғар, өреққа оны үйдеған аллақ әйге беріне аға сәфірге көрі ғыт. Бүгін өттің бігеге орта анау өректтер тұстарынан кепсет олар ғыт. Жабу өрек қағаларғар қанны кеделерге бәлемнейлері қағаңғыттан тұттарсы сағаланары. Бүгін өттің студиевдер бігеқа өрек қағалардан студионнар, ұйатшылар күттіні ұлалар. Ол күрдік білейінер еқпен бағарабын Петр Петрович Романов атынан Жүкускайдағы ойылыр жүгінер орта өрек қағатын ұйатшыта Луиза Карловна Маскарованы. Оны бұ өрек қағатыттан бігеқа түрдіс көрігін студионы Артем Винокуров, оны өз көрігін студионы Нария Карпова ғылдыттылар өте күнінен. Жәді құттыр бұ әге өреққыт қағата бүйінгі күнгет қас студион өрені әжжәрі, қанды кеделерге балылары, тұтырсы қағыңыттан сағалар әжжәрі. Өте күннен күнді қаратшылар, бігі үйілір жүгінер училище бұд тұғынша 9-4-5 сылттан үлелер. Бұ мұсыстар ұйға әттуан әтті сыл бұд болла. Сегілі бұд. Кепсир боллаха сүйс әтуан екке студион өрінері білген бастықы өттен түрдіс курс қадылып. Бігеға өпсая үс сала бар, бастықы сала дежживапес, дизайн, декоративно-прикладное искусство и народные промыслы. Онна бұл келінге кемге реставрация ден саңа направление арылывда. Он бирис класс кәнеттен керелерді, тоқсыстан тұтарсаларды. Бігеге программа бұд, тоқсыз класс кәнеттен болар. Тәңе 11 класс кәнеттен ол жи программанын тұтарсан керектерін сөп. Үйрақпет бұл жағы төңіне үш сыл қасылаға тоқсыз кәнеттен? Да, тоқсыз кәнеттен үш сыл 10 үй болар. 11 кәнеттен әме, да? 11 кәнеттен әме, но үйрақтергер үшігей болағына аттестатынан көрімміт сабыждене болуын сәп 11-ес класс программатынан. Оның тұрық көйіп. Аға, бұл әйге үшіліш ағытыр үйренен бағалағы тұн үтчат, түріп бүттер, үтті білін көрілір болуқтақтыр. Оның әйде түгі ұрдық болғымты ұрықтырына дәне қолы бір экзаменен тұттарыр болақтыры үлелерін. Бастан түкмені қағаңғыттан тұталдарын көпсемде. Бес ұйынар тұтыттан сағаланар, документ тұтағына атырджақ ұйын 10-ұс чығылаты ғардылы. Ол кәнеттен 11-ші чығылаттан 16-ші чығылағадылы атырджақ ұйығар.
вступительные испытания лар полалар, экзамен тут трансалылар, биха аттестаты, он у тебя хэм бир кребют, он на ус экзамен тут траллар. Ага, вот бо эпицалалар бар баралар гар ус экзамен болар, бастык экзамен барлы бары тут траллар, он на композиция ден аттах. Бестен агаяга хоқ үле иджекеленнер көрдөрен защиталық тақтыр. По бәлерін направленияларына, именно дизайн бұллағына дизайнға сығаннақ үлелер, барас композицияларының оқықтарын, декоративно-прикладное искусство, тұтарсатшылар үлелерін мағананың оқықтарын, ол бұл темеринен, мұғынан оғынан бар бұллағына иджекеленнер оғылыр көрдөрәтшілер. Она тенге живописька, эми урудабыт картыналарын, электронный доволын, бу маннык үлелер курдук картыналарынын доволын инчекеленнер көрдөрөтчүлөр. Ондон же билбейсиз. Эти бастыкы испытания, бастыкы экзамен болор хеп, ол 2 күн болор. Осая маннык 2 күнгө потогунан ара-ара муттутабыт. Дальше эми бары туттурар экзаменнера рисунок тем болор. Онно 2 күнү быха келен, бихи бәбді жилеше бұдар келеннер ұрғыдан бұл белем постановка тұрыл бұттарын көрін олар оннар ұрғыдылар, онны тұттыралар 2 күні егер. Далі живопис, дизайн онна живопис салаларығар болар, дыпи онна углубленный гарда, базовый гарда, ганна лепка ден экзамен болар. Элми барта 2 ливина холд. Оно холд, варите, 2 кунча бу экзаменерин туттарын баран, хасынер билдерді бетер, хас кунке тэхэллэри ол, хас бирде экзамен бүппіте, хасыныгар билдэн хэр. Онтон, опсай, түміктер экзаменнар бары бүппітерін кэнэ билдэллэр, ол кэнеттен пасирейн мобалу аттестата көрэммүд кылабыд. Экзамен аспыт. Я конкурс олохудюк по. Конкурс, ага. Особенно тоха дизайн салаты гар конкурс энергудюк полаче. Султан сал он такой бит эльбенигер латенигер. Хас местеля. Дизайнга бюджет көрөр местете ахас месте полаче. Бул рынгы данный на метавид билигин пока чугутик биллелик. Оно билиннагане, оно тутатына сайтка тох тарых бит бар болуга. Дебу көрөчүлөр бик кытты халдар. Дыра болорун дебиттер дизайн үйрөгө барды ден. Ага. Бар дизайн. Ага. Дизайн үйрөгө бар, биха агыс месте көрүлөтчү. Ага, вот бюджет местите, ну, хороха дернен, кордоха, даже бюджет местите, хохкудук, пиеха, все, бюджет местите, бар, оно конкурса нергудук. Ага, үстен тақсы ғылырмендер, да? Ага, барыларыгар, үссіл, он үй, отуха, декоративно-прикладное искусство, отделение тыгар базовай, он углубленный ден арахсар, ол базовай гар, икки ғыл он үй болар. Эп, де, бияқа студионлар бұл күтті халар, Нария, Артем, Дөпінінен, бияқатын білігімдерін, қандық ұлыстан түрікті әқіде, оныттан қандық идені, бағылары өйеріне әжағады. Нария, дәрі? Дөпінен, мен атым Карпова Нария, Чүріпчіл ұлыттан сылжабын. Жоқыз қайдағы құдырышына өтшелеші өз курсын жүріпі салатығыр өйеріне бін. Мен атым Винокуров Артем ден. Когда танга якада на школу тебе видим, он на блин традиционный курс декоративный прикладной отделение ты арьюрнем. Да то бигине бу корелар оскола юрнехдер юрнечлер бли бейлерин делерин бу эйгера ситим нехтерин багарар боллахтар наде кангеттан белем не нехтерин нада не эйге тон кассас кататан будени бу мадана бу училищай кирием ден тутатна бит-бит кити, кайда белемнен мит кити, багар тоғары чөйбай сөйбелер дәқыт, немалар дәқып болу, дере? Тон, үйраққа бұл яқуға тұтасыр бұл қатына әрдеттен белемнен яқына зи творческа экзаменіңа еген. Оны олимпиадаларға еген күті қына да зи рухи олимпиадалар әрем олалар де олынна еген. Әчәрі олимпиадаларға еген күтім наған дейін кетін. Оны бүгін бұл бияқа студия бұтығар Нария үлетін ағалда, бұл үлен тұғынан әтсенді. Жөпіс ұрғын ұрғыдара тұралар, натюрморт, оны портрет.
Артём, где уверенная жаган? Төрдүс курс күнде, бұйыл бүтіреген? Бұйыл бүтіреген, қаспын. Қайдақ уверенная жаған? Опсайгы деген барды? Опсай бар, аға, қынамырын білген, мен опсайгы олар бұппын, қорық олары боламын, атақ опсай бар болықтақ. Группа ғатырен қасқыды? Бейі бәйі группа ғатыр 16 ол, 16 ол, онына қазбедді оғылар әделенелерін арсалдар. Мас ұстары дейін тұспауалар, темир ұстары тұспауалар, онына мос, онына керамика дейін. Оны қас бейінік салаға 5-6-лы ғауыла бөрінелдер. Бұ айар үлелерген, ағылбыққын жабу тұғынан. Оғылар өлелері дұ, әйелі дұ? Әте оғы өлелері болалар, білген өпірстіктар. Әте копия реставрациядан оңылу өлелері де, сөзденлер кенлер. Онтын же бұ өреқін бүтерен барыңын, енекетін тұғылан ақыты төрдіс бұйыл же бүтереғін? Өте мен ғана бар, Москва, Питер ендеке тұтастың көрбік кейден ғаны ғын. Аунотун аяр кутта жон булла кече ми, ди? Я орду канет темалар орду роду, чере? Чэ билигин атан кепсити битин салгыкпад, күндү көрөчүлөр бит, бииге бу устур бөлөкпүт, ага я конукта агата бу мен хангаласка лара бестеакка баранкел бипит, Роман Иванович Брызгалов атынан транспорт техникум кумугар таксамыт орто анау үйрөк же бу үйрөк катын тиемит устан кел бипит, билигин атан бу күнгө тон техникум студенттергер республикада олимпиада боло турар эте, же кимдер сатабылларын, төхө буйделерин баалабыттарын тууна онын келер материалға сюжеті көрген. Мана бұлағына дежурный постанция үлеті пойыз қайдақ принимай дырға, пойыз маневровай үлелері, поехи тептері станция тендерга үйренелер. Онна кайбы того тон хамы үрдүк палыл бы того бул юбилейный сылга чуйбай пристах. Кайбы того мандык бәйтен идетинен онна биле уровеня уже үлеге кирергер даны стимул болар онна мотивация лохан кенеха. Бәйімнер бағылы ғыттағын жағын. Бұл группа бұтыр 19 бұт, мен бәйім старыста олығын. Дежурный спастанция үлліғы мағырығын, ата осынаным анық үлілі бар алыр. Онына приемыз датчығынан барық қағап, логистика үлілі барық қағап, олықтар составителінен барықтарын сәп. Үшіғы үйден барды әлдер преподавателер, олығын бардың өйдіғін, бардың үшейдік бағаралар, үшіғы үйден ол. Двутренажер магистрального локомотива 2Т10МК Блевин обкатывается на участке Тында-Шахтум протяженностью 39 километров. Ну, стендап Артекостер, уклон, с какой скорости вынужден ехать, все эти показатели Артекостера, тормозные оборудования, оборудование безопасности, регулировка движения, скорости движения. Бартын на стенде Курфагаб. И по результатам выкатки, соответственно, Дохтахары. Результатом Тахары полностью. Да, Хайдах Парбута. Бутран Жорга, будущие машинисты Юрнеллер. Бугунгук у меня из курса на Нью-Йорк идет. В общем, Хаспалари около 45 Барбалла. Руку выпустил уже Лигеделлер. Он чекал выпускник уже машинист на Нью-Йорк Лигеделлер.
Горохтора, помощники машиниста, ну, примерно, я бы чекал машинист, помощники Гедилерона, но слесарь подвижного состава один вернеллер. Мы оголар вернеллер путька, строительство железных дорог, пути-путевое хозяйство деннер. У нас сылақсын, хюльбебе соғыну беге хомия бұд. Үксін олаттар кеделлер, үлебет тұрған соғыс, түрмек соғыста, себәсіда, олген маны ремон нұрға, көрерге, үлерған соғыстырда, олген олаттырыла бұд. Тұттарсыр тұқтыра олағына, аттестатына, средний бал аттестатына. Бұл маны бітір бұл олар үлеб олдылар? Үлеб олдылар, аға. Яка акционерная компания «Железные дороги Якутии» киндер нар месте ляхтар, киндер юэр котеландар. Бөкем юэрнеллери, онна хандык улысырптына олар баллары? Бияка уллағына после 9 класса кереллер, онна 11 класс кенеттен кереллер. 11 класс кенеттен кейбіт оғылар 3 сыл юэрнеллер, 9 класс кенеттен кейбіт оғылар 4 сыл юэрнеллер. Оттан бияк олар бұд физический күштақ блоктарына да, на сылақсын кендер тахача өлелейлер, сайынын, күхінін тахача өлелейлер, оғен бұны осылевасын ада. Оныттан үшеді білектарын ада олайды, темір солу. Тоғат албылқын едаққа бойдан жиағылыққа жақын ада. Оныттан бүйгім әнне өлелі әпіт үйіс ұлпық болар, мастерс көрге. Оныттан үйерделлері шөй. Бастығы курсқа жан предмет бағып бұдан, тан 200 курсқа жөе ағыла бұдан, мастерсқа үйгерен. Бұл мангал оңырға жалып, баллонтан. На заказ барыптақ. Бастығы доқтық болар, оңыры бұд. Техникум үші, бейгі өрінен, препаттар әмен шөе бағы үйерделлі. Әпші жетке бұд, әмен шөе бағы. Барта бар. Оттан бұл темір сол еделігер ұлқан дұрубелігер ұлқан бауғымта ұрылылар. Ол күрдік бұл ринғаттан бұл Министерство транспортта төсі сүрбақсыз ұрағынан бұл пүсінектарға дұрубияға бір-беркелерін ағаларғыр еддебіл тұрар. Ол именно позірейнеуден қарақтарын көрдірулерінен. Оннатым бұл, оны учеттан тұран алданға железный дороги Якутии компания бәйдігір бұлырын саңа поликлиника тұтты бұда. Ол онын өліғеттер, өпісініктер, өліғат тұрсын бағалақ, керен бағалақ өпісініктер, онын дұрубеларығыр біребекке ағалар. Бұл бігі транспортный техникум сүз бұғын бюджетні местеға бұланды насыл жабыт, онын әбі отуд коммерческі местеға. Үз специалист техническая эксплуатация подвижного состава один, строительство железных дорог, он организация перевозок и управления на транспорте. И железнодорожная специальность, он на обитель мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей, он на сварщик Юра Баллар Бехтехтикум Мутар. Юра Хакирерге экзамен, либо ЕГЭ, Тюмиктерната Сохтар, Ряде Олгунан Эльбех, абитуриент заявление такие делает. Оно бит бюджетное место, тюет, тютанар заявление было. Оно тюгенне бие аттестат ортобалн от коребют профильный предметарнан. Аттестат ортобалн коребют он оголор белерин осколага юрня хеджан сетихилерин коребют. Оно обитен договор будущий работодатель, который целевой договор бар болана преимущественно влас. Был техникум приемная комиссия, это без своим юбилейским утен улетен салонер и отрежахаин отут кунигар дала улели. Тимир сол сахасидгер халтан сол кюшке сайдатура. Гуру стағыны Джон Хамсағына Тимир солынан ғыла әлбейтіндар. Хана направление арлы туралар, онна ұлхан үле, ұлхан проект дедеққа Магаданна дылы Тимир сол арлылықта баланына ұжы келбіті. Бігі выпускниктар бұд, үлелері, қастығыл, инеке үлелері бар.
Онон осколным битерая саджар оглор бахалста, бие техникум тар келин, тутарсын, вопрос тарда бирин, бахалста биеха юреха киргитер ынрабыт. Дети курдук бу транспорт техникумта без истиби, дебу курдук агустос вон тют, агустус сурбалта, хеттунюс нюмерге дехиги бу транспортной техникумга туттарсы кытын багарар болақатна бу нюмерге риен билсе кытын сөп. Онтын би бириби салғанан баран, егер ол курдук оттон Артем Ювелир болаған жандекетен, онын бу бен айар улағыттен, дебу эскистаргын албыкын бағалысты бірейнлер. Оттон Кәмсәт ақына қаз бидді идея хімбір іскер арылы, идея кәлір. О, идея аттан хімбір операйысқынынғының орыққынады. Оның бұқас бидді варианлар балдыр. Қаддық мен халғаны оңыр бұдым дейі көддік бұл анық тақстан тағысты ден. Оның бұл итоғой варианы бұтырыр болыр. Дәрі бұл тоқ болықтағы қадынық кетгел болықтағы? Мен дипломның өлем 5 брош болықтағы. Бұл кінаттырығыр. Мен ағам бәйті мүкәнті әнжар болыр. Оны Хайнай, он на хайлы браун, отту, балыкты, улели. Он тон кайларга хеджер болам мун, он агам дойдут он хайам мун келдер бит. Нахачуид. Бу холу браун, нык тюмектюр, отон уэрэхтерин битерелдергер дипломной улага тэ бриме бирелдери? Дипломной улага билеген как раз итоговой просмотр болан бүппіте, госэкзаменнера ден болар, кенелер бәлерін специальный стырынан. Білген Артем нақ предипломной практикаға баран хаджалылар, бастан производственной практиканы ағалылар. Ол кәнеттен уже дипломнарығар білемнендер, чисто үлелерін сағалылар. Онна защита бұд хүрбәс чығаларға, бес үйін хүрбәс чығаларға болар. Мақтал. Және білеген бігі бір ебітігер әме күтті ғалылар. Аграфияны Дмитриевна Макарова атынан Жүкускайда культура, оны искусство колледжеттан. Өреққі тұттарсы қампания петті секретарі Вере Горовна Харитонова. Оны бұл колледж 2 скорғын студионы Сергей Гаврилев. Бағалысты керім бұрын. Сергей, бігі бүгін оған ағаны етінлері еға. Істе қай. Бұлаттың ойыңыз қай, тұрың-тұрың Бұғатарды. Мүлінтін мүлінлер күстерінен, мүлінтін мүлінлер мөккердерінен, қаппыталы қабаланы ал жаттар бұд, қандалыны қатырғаны қампарыттар бұд, сүйінен сүйсіларға, сүйірен үеске біт саналары, түхінчаттан түхінча жылларға, тұлан түйіс саты бол бұд үйі, күа болан күйрікта бұд, күтарар үлбіс сатала бұд, қаппыталы старханнары ұғылан, Қалың терейлері қайыннар қайынның. Мақтал, Сергей. Бағасты керен олар. Жәге культура оны искусство колледжеттон бір әме бастың колледжінан болар бігі республика бітігер. Жәге бүйіңі күнгі қасту жонна ақыты, қанлық иделерге білімден тағарағды оғдару. Бұл бігі Жүкускайда культура оны искусство колледжі ағығын бесіллақ юбілейі. Онына болағына бұйыл опсая білігіне тұрғынан күніскөт түгер сүз бейінші оға үйерінер. 200 бейін оға үйерінер. Онына сүз бейін сәтті оға кәтақтан үйерін әнделер. Онына болағына бұйыл культура министерсі бәтін сақағынан тұғығын месті көрілі бүді. Онына бейге Төет қайысқаға өраққа алабыд оғылыру. Онына керелілер хореографическое творчество, фото-видео творчество, социально-культурная деятельность, онына музыкальное искусство эстрады ден қайысқалар арылалы. Де, бұл еге колледжге тұттарсырғы 90 кәнне, 11 кәнне? Социально-культурная деятельностенге бір сыл 1 үй болар бұйыл. Онына болағына 11 класс кәнеттен алабыд. 11 класс кәненеғі аттестатынан. Онтон фото-видео творчество, хореографическое творчество, оны музыкальное искусство эстрады денге 90 класс аттестатынан, орта балынан алабыд. Орта балынан оны тағынан творческой тұргытуға ағалар олар. Ол творческой тұргытуқ бұд үс этаптан тұрар. Бастықы этабынан болар, оғылар бәйлері тұруаран кәлбет көбірі үнкілерін.
турбут инкулярин, кардрэллер, уанна кэлэн бараннар тох кардрэллер, турораллар, бэйлэрэ кэлэннэр инкуй турораллар. Ага, ону таханан үс этабынан болар собеседование. Он тут на Хасандагаре мебельный работает. Он тут конкурс на Лухамбулу. Конкурс Бирмистага, Агас, Уонюс, Ого, Келен, конкурс Дагар. Да, Сергей, кис курс в студию Мун, где был колледж Каханлык, Идага, Уилла, Джаган, Дебридер Бен, Ханнык, Улустан, Туртек, Ханнык, Иденита Лыган, Хасаскар, Бахармакан. Мин Буллана, Бен, Кевелу, Мужин, Хелейтен, Туртек, Бен. Белигин социально-культурная деятельность, как из курса вернули. Бен Белигин колледж, какой колледж культуры, то он председатель был один, пока все. Он там был вера какие ремни, тугум таем был арбуди. И я бирга тряет брата, кени был лагане, а мне был вера как тербита. А ну он кени не говорим, мин тугум убаем то ян катарарун, был вера какие битим. Бен был лагане карабуттан сына тантуш пета. И я мне деревня чан сака театр на артистката волар. Он ну курдук. А то лата ужур бергер бар баблади. Он ну курдук. Я хайда юрне жагат опса иген бар. Группа катер каскыты. Он атан туттарсан кирьер тюхе конкурс тагатей тюхе тургутуна аспыкканы жалд дрене бол. Бия опса бит бар. Оровна юрах питта хегар тура. Чупчугас. Он так был вера какие бы сана. Мы не кетен жер бахла какие данди. Ал время говорю, он был ири туран калбита же. Он только будет барта интернет нюгу видео нюгу балан калбита. Он на бастен аттестат это. Он только будет он аттестат по тортовал на коран лаллар это. Он там исписак келер ким нахкит биттера. Он на акун коран баранган окси икис этап какие ре пинжин кира. Он только будет икис этап под поллана тогата. Кого нагрета бар? Кого нагрета? Басня, монолог, ры, пинку, вон на все тох пар. Наблюдение за животным видим бар? Алта, киллеры инкордера он. Кыт полаган, бэн кыт полаган, ага. Че балаш? Мен балаган, бэн кыт побуду. Он такой, мы бейте бир истории это бу. Он то тох полаган, блин. Артистизмы корольдер полаган. Ага, артисткенин корольдер. Он такой, говорю, мне интересно, бывает доктор Дагадым. Он на битве говорит, что пожелание у Лавана музыкальные инструменты. Игра на музыкальном инструменте. Он на мин гитара отнял буду. Да, барыть на гитаре талантна, как и кинуть, там я аяру любил Лавана, вот так. А там ну полохта. Рехта, не инструменты, да, нюру, но там кылы, и мне там кадрю, и мне то хас бидики, я хабер любил Лавана, вот так. Он там же был, и барыги тут не так помбарабан. Был холобро оголор, осколаю на гджер оголор, да? А раз конкурс как это таллар. Он же были портфолии, папка там, как сбить дитюре пьют оголорун портфолии, там же были мне гджер бухта. Был манныка бал бере дыр, как кирер дыр. Эхеха холобро, ага. Бехеха, осколага гджан волскис кыттывут полахтарына, он на билеген декада архитектуры бола турар. Как раз СВФУ-лар, инженерно-технический институт ИТАР, архитектура отделения это. Он олимпиадалар гаместелес пит, он ол уорскис кагыттылах, болақтарына әбей бал әбен хэп. Тулкириге. Ага, бігеха ме декалеллер, портфолияларын декалеллер, онны Кра эмедаганы билдер эмен ник улахан тухтары конкурстарга улахан мероприятияларга кытып улахтарына республика онотон бүтүн россияда болоди эхека кайдагы бихи орто балынан көрөбүп бетта бир окалар 4.5 балдар эки окалар 4.5 балдар вроде бы теңнерди отчого бихи көрөбүт профессиональный курактарга кытып беттерин колобор болганын бу вова болганын ВСР Нью-Йорк кытынага ди местелак если ки ни кытта теңе бир балда окерлаганы бихи вова нылабыт аны көрөбүт бихиге олата ордук билим тук була ким элбек теңе хан каллаганан уже бил көрөр боллак бетчи каканны когонулар бытын аны тем орто аттестат балын исне кайдак агалары колобор терапевттер же билген оголорун халарын көрө хаҗар боллактары ди. Ну, же, бу ортонал юрэк хабарары хэджар оғобут орта
анал статнан кири генди. Эти не хайдах агалары. Ну, хас бид. Сенатын. Хас бидди тон тирилте приемника мы хетен балганетер но бхарар. Тустун нам болан. Да, сайтергар барты на йылдар, но кимне харев целом обсяк сангатын бартын көрөлдөр, ха? Эбен келелдер. Аха, эбеллер онутун ортодугар түнгөтөн мехеллер болот. Онтон хороктор булгана эминне надалах предметтери ылалар колбор. Медколлежтер, биологияны, химияны. Эс болуу деген. Аха, ылалар жогуна агаяк предметинен мандык көрөлдөр. Жогуна ал атын предметтер аксыл бакка калалар. Эти балерин балганялардан тутулуп. Очогуна көрөчүлөр битери тегин бу хас бирди орто үйрөк кыгатын сайтыгар киренге жабу үйрөккө тутарсыздан абитуриенттен бар болукта бу манда киренге кайда кагалларын үйрөтөн билекитин сөп. Де бия көрөчүлөр бик кыттыгыналар ол курдук мандык тениталар. Хлебопечениега агая конукта курс үйрөтөлөр до телебирдек боллагана дениталар. Мен мана петтем бияка бүйрөктө өнөттүнөн кас бирди направление өтүгөр бар хлебопечениере болбакка бар күнүнөргө аны боллаганан арастак болор. Агаякты күннак болунса бир студенттер бидери меңоробут колбор бравискенин гаржак катынса лакшмешкер кени гаржак катынса сушист и так далее. Вот та аны боллаган үсүйгөдери. Вот хлебопеченини итер боллаканан бар. Оны боланын бағалыста тоқат түлпен ғуаннаңыз білек қатын нәді. Оны ордық подробны информацияны беріктері. Олақ сатан астава ке ашыт болан тақсырды? Үйретек бет. Ғаде юридическі техникум 9 класс кәнеттен үйрек барды дейін талдыр. Қанды экзаменлер тұттыралары, оны апшы жетеген барды дейін. Бұ мандық үйрек, юрискені. Юрискенігер, бұл сақа бюджет мәстеті дейін жағынай юридический полицейский колледж тем бар. Оны белсектен хеп, оны оттон төлебердек үйректер баллар. Тоқсус кеттен бар болуқта оны. Оны же бұл опсай туғына не тәқпін бағарабы? Ото опсайға кейри қолыбыра бұл жүкізгай қораттарыл баттар болу де, ұлыстар ордықылалар болу де, тенне опсайға кейриге қасты болан олар олдару, оғылар адаптацияны қайда қағалары жабы туғынан. Мен кәпсебінді бастан, бияға олағын әппеден күрдік Зержинского түрдің тоғысқы опсай бүт тұрыр, түйеті тәстіқ. Маңна бие 106-13 местелі ақпет, қаз берді өріққа положение ден бар обобщежитие опсай тұғынан. Ол тұқынан болағының критерийдерінің келдерелер. Ам бастан, ам тұққа тұлайық оғылар келдер тейбет, дробиялар қатшықлағы оғылар келдер тейбет, оны болағының қотыда үйдіттен сылджар, елі болағының малыйын родности севері. Ити бастан керелер. Оны қолыбыр бігеға әппетім күрдік 907 ағысығы бар, местебі 106-13, и поэтому потоктарының келдер тейбет. Ам бастан келдері потом получает затын оғылару. А так біге опсай бүп болағының, мен әбілес бәппін транспортер техникум кен офсе энергетика идея на коловор была на секционе общежитие а бир секция их костах их коспар он на бир кохогар из оголора и кис кохогар их оголор кинерга отдельно была туалет тахтар душ тахтар хэ каз бир дета сай кухня лахпыт кухня вот полностью оборудованной. Манна же беге спортивный зал лахпыт, тренажерный зал лахпыт, актовый зал лахпыт, библиотека лахпыт, бастыка тәскі учебно-производственный столовый дахпыт, парикмахерский дахпыт, он и гостиница лахпыт. То есть условия барта оларга получается оголлар. Ану туран бегеге боллаанын эти дополнительные образования вот барта бу опсайга барар. Онын опсай оголар бегега 100% именно боллаан бут доп образования кытталлар. Спортивный секциялар да болуннар, бу болан художественный самодеятельности болуннар арагынан. Оча барыттынын биле условия бар, ого сайдаргар, юнергер кых, эмие барда берилери бит. Ага. Хеп, онтон эхека. Ала бир офсайга деген. Бехеха офсай бут халык. Кирова турады, эгеде. Эгеде Кирова. Адрес бут Горького 615. 615. Кирова музыкальный училище. Эмна деге. Ага. Бегене Горького өтүттен кирилях. Общежитие бит Халтурина бар, онна ол колледж культуры болан, пет колледж тарбаллар, Икутск, Ейпкалар баллар. Бары бидде хоба. Да, вот опсе. Эдбэх үйрэхтер оларар общежитиялары гаронна месте көрілден, онна бары бир калар. Беге болана колледж бит аттатыгар турар болан, аме тоспа плюс тахтя кахэп. Ага. Сүйрен тақсандар үйренелдер, сүйрен керелдер деп күрдік. Онтын стипендия ген өттінен қайдағай? Стипендиялары дөе болары?
Болдыр холыбра стипендия алат. Стипендия алалар, аха. Яха холыбра харашистар икки тегенча, икки мэхэк ату теккен алалар. Онтон отличниктар болланы икки тегенча, алта мэхэк ату антагоз. Онлук же социальный стипендия алалар. Сену таханан тоқтар материальный стипендия, тоқтенеме бар, көмеденеме бар оғыларға. Олаттар, яхай бардо, Амгин, Владимир. Бүгін өрақ бетігер қарашыстарға оланы 2-дегінші 500, ата отличниктарға 3-дегінші 500. Социальный стипендиями бар. Аны тағынан үсі компенсация за питание дейін бар. Оғылыр болдағаны справка тұттардақтарына госслуғанын ұңыстыныр. Оны қолы бұр тулайық оғылыр керер болдақтарынан болның госы беспечения керендір әме компенсациялар бартын төлі бүт. Әп, олыс жүге. Деп, яғы көрәшілер бі күтті қалар. Құды ұштысындай ға тұттар сарға ирдебілерін дебілдері. Сөбейді ғана тәққа де қандықтары. Ирдебілері бастықы экзамен мұт композиция дем болар. Ол оны бәйелерін, бәлем үлелерін инжі кәлектерін ады. Оны кәленнер саңаран көпсен тоға маңық қайдақ маңық үләға кәлпеттерін, қайдақ маңық смыслын, оны күрдік көпсен защиталықтарына, защита творческих работтен аттақ. Әп, ол кәлен білігінерділер, көпсәтілер көрдөрділер, онтон ол рисунак икіс экзамен, ол кәнеттен дизайны или живописка тұттарсар болақтарына живопис тұтыралар, үхіс испытаниялары, декоративно-прикладное искусство тұттарсар болақтарына лепкіні тұттыралар, үхіс экзаменлер. Онтон де, бұ вирақтарын бітерен бар үлені болу дәтіңе түгіл. Бар үлені болалар да үтчат. Тон бігіға қолыбыр болдағанын оғылыр үйеріне дәғыджанлар үлелейілдер. Әппедім күрді қолыбыр официант бармын, оның парикмайкерская искусство деген дуалінай бүгіннен үйерінелер үскін теория, үскін практика, и практикаларын кәмегер обычны бігі студенлер бұл бары болдағаны тұрды ұрыстырғысты үле болдыңдар, оның қатчығы үлелейілдер. Бігі болдағанын екіз курстан ұрдық үлелейілдерін пайшерайды өт, потому что бастығы курс кейін бір болдағаны еделерін шөйдік білектерін әді болдағанды. Үлетін болуын сөп. Аға, оның қамнастары үшігей болыр бігі оғылыр бүккенлері. Дәрі? Аға. Хаме болдағаны өрақтарын бітәрдіқтарына распределение деген оралылар де. Аға, оланы распределениеға оғылыр жүй үлелері үлеместілі ақпаралар. Аға, қолы бұра деревіне клубтарға барықтарын сөп, музыкальны сколаларға, дүшейларға, театрдарға. Әне күрдік. Әпетер болғаны өсі өйеріқтерін үрдетті барықтарын сөйіп оны тағынан. Сөйліше ға? Аға, бігеға. Үксе... Үксе болуды. Өйеріқтерін біге өйеріқ бүтгі ғатын бітерін баран дәлші үрдетіне баралылар үрдік өйеріқтерге. Москваға, Санкт-Петербурға, Красноярская художественная академиялар ғар ұсайынан тұттарсан керелдер. Үлі өттінен ведуші IT компанияларға ұпыскүніктар бұд үлілігі жалар, білген Майтонаға, Индрайверға бағылар. Ол тәңі Саха театрға үліға керектерін, Саха театрға ұсайынан театрдарға үліға керектерін сөп художественная школларға. Также бігі училище бұд үкіз квалификация берер, углубленный өріқтет, үсіл оны өрінер направленияға үкіз квалификациялар преподавательден болыр. Оны школаға үшіталдыр, или художественная школаға, или школа искусств өретер тұқ берер, преимуществалақ болар. Аға, Энекенте Афанасия өзі бүгін студия бітер олыс қазбейді үтчат білі уникальный ұраты болаға де, оны тұбары сөбілір иделергер сөбайдық үлелі, өеріне, сөбірден таңын үлелілер әбет жабу маңдық үтчат тұтал бақ болаға де, әне әнде етті, әне тұқ ахналаққына Энекенте Афанасия жаға. Тұғ Шедік толкуйдан, енігі кетін бұхар әркім табучуға ғанырыр, бүтігік чоран тұға кәлеға, аннатын әппетнестіғақ бұйбар оңырыңғы тұттан үрдік өрек, орта өрек талаңғы тұттан бәғат салғы бір үктәлі үктенін өріне барықыт, онын идел ұйықыт, онын үлелі барықыт. Аннатын бұ түріпеттерге, оларға әтеметі бұ бейхен 6-10 түрден түттен бұ бейхе
приемная компания тен тугадили горячей линии эти линии вот она то блин или литра хам вардах раз вопрос так был лохотный эрин она гетне лехтер бы консультация лехтера это конкурс и на тюнен хаян это ретан корин был рынный хай дахтера но на тен бегат то хоть он кыхтен еще дик не но то цена лангет но тут тарсен Дебе короче дарбик катала, дарба была рун медицинская колледжка ханне экзамен на рету тарала риди. Медицинская колледжка. Манна тухка берем нидлерди. Конкурс. Олус рахан, ага. Медицинская колледжка тебе психологическое тестирование тут тарала. Но то именно биология, химия эти тухтарн тухнан кораллер, а чисто аттаратта. На конкурс Олус юрдук болачы, особенно бо Джокурской коракка. То Джокурской коракна нами бюппет медицинской колледж бит бихиха алданга ванна нерюнгерига ме баллар. Нюрбага ме бар эти ванда? Оте тухтар эти Джокурской да медицинской колледж филиалы да генаттан аллара. Аны бу орта уйрак, анал уйрака битерен баран туттар саллар юрдук уйрака. Бу манна тух били хаддак экзаменер туттар аллар ду тух преимущества бары. Тенна юрдук уйрака Бас түппе 5 бүрген кәреңе опусниктар, тон халгы үрдетіне баралла хылақсын, онда тон түкендер әтті үлелі де барықтырын, үйеріне де барықтырын, үлелі барам-баран катақтан үйерін әқтірін, бұл әде тоқтыры әлбір, онын преимущество әті ден, тон тоқ дипломын тұттардағына, онына ол диплома кені қайыс қатынан әп түбәр болдағына, ол үзі қылтан ордук ол бұра бұла үлеләті, үрдік үрекқа кейірерке, орты үрек қаниттен, Оно хайскота хабту вер была дипломан тут тарар, он на эби то себе беседование дебе курду урдугерах бэте гитар, он на кирен хаб холобрате иге тут тар бакаре кирер кине кахтах болар. Холобрате эгу чири шагат кенеттен инне урдуг урака тут тар сига. Хорохтар бикер мигзамине тут тарин диллере бити, хорох холобрате федеральный урак кахалара. Эти не то, что было, где-то до яка холодно. Устар белере условия лах полер. Олоно канык вузка тут тасаларын бастан көрөн билсен баран иге обязательно күтүр болахтарына тут тараллар. Антон атыттар ну иге надо та хох полагана белере вот университет тугун институт или экзаменарын тут тараллар. По их положению обычно ол художника биеха училища, например, уйренем битерем баран, дальше уйдюке ме художника тут тарсар болана, русский язык, он литература болар, кинлер бәлерин образовательнер экзаменера, ол уйдюнен творческое испытание обязательно тут тараллар, бир иддидлер. Онтан культура, искусство кольчи? Я хавалана, лавраку бихе колледж пыт, взгакина, кота, Восточно-Сибирская академия, Ага, ты улану дала не как-то ин сотрудничать дубит, оно улана, кинелер, оно бараннар, эми творческое друго туго аханки рехтарин сеп. Антон техникум кенитен. Ты техникум кенитен, ого, ого тут тен с было с тутулкта. Тутулкта, ага, тутулкта. Холовор была оно сорок ого, бедн кайскат нам барехтарин сеп. Например, повар кондитер дар технологии продукции общественного питания ген направление нан уже баран тут тарнахтарин сеп. Он нуктер, например, Кемеровский университет бар бегин нергатта была оно контакта голелячибит. А также бегиха была оно агики, да, Агатул, да, агатулдар, эмие болланан, те направлениянан үрдетінехтерін сәп, оны болланы холобур, оғы атын направлениянан барар болданан, уже коллегаларым әппеттерін күрдік, уже условиялын көрауын дұсқы. Дебу агатулға қанны кеделерге өртелдері идея біттер, выпускниктар қанны өлелектерін сөбейде. Онына медколлежға 9 класс кәнеттен қанны тұттар ылалар дөде біттер. Онына салғы қанны өлетінеқ сөбейде, дейді алар. Бир ухан университет популяр был, ади, то на сайк хирен кори ханада лох эльбах дебар лох, ты хайст ватан кетте хвестяхтер, ти автомеханик, тох тунен дане хвестяхтер, инженер дар дверенлер, он то мет колешка была тохсус кенеттен мин билебинен хох полохтах. Я на то биребит эти мектенера лох карахала, но мин бу студия бут эдерчататан. Тугу сүбелей тегетей дебу білеген өреққа тұттар сары ғыджар үтчапы дәр. Дәрі? Тағамен қыламны
Багарбыт үйрәккетен талаңыт кирергетегер. Тоқтан да талу қағат енне қоты бара неген. Әппекке алы бағалақ бағанағақтыр. Гәрі, өтіндер. Білінге осқола үйеріне әшергер Воролстыска бәқті күттін. Оны талбыт үйрәккетер не на теории, а на практике біліңгет. Уже сөблюбінді, сөбләвәпінді ден бәғіт бағарынықты ғып. Атестакет балын көрінін, средний балын көрінін, қалын әр предметтер көрігер тәрдінен берін. Дәрі, Рия? Дәрі? Тоқтанды күтті маққа бәғдер әрәлләп олын. Исынатыр бар, ханалақ бұлаққатын торшысқа түтер керенгет, ұнтуға келдің хайындарын. Никакие бары тут. Да, лучше. Он от он ухуячилар бы тогда не мне из тех пимбагарабун. Кандук номер не бистеллери, номер дербитин. Ага, он от он сайт бы. Номер дербит. Сайт rcollege.ruden. Тоха Якутское художественное училище Ян Грюйдахана Тахар. Сразу тахсанкалер. Ага. Бие была она yakki.ruden сайт тахпит. Он на сигнал информация брата бар, тогнан телефон номер да. Бе сайпыт uatts.ru, Якутский технологический техникум сервиса ден тагар дақатын официальный сайпытын тагарар, приемная комиссия номера 35-695. Дәй мақтал бүгін бейеқа студия кәлін ұлжыттабы күтігар, олыс әлбәғі етендеріне бұл көрәшілер біте бейбік кетер, ұнтың мені чаттарға бағырым әте бұл талбыт идеғеттен бағылан, ұнтың бұл сақабыт сірігер арас әйгеға сайынары тұрар күді. Күнді көрәшілер бейді бүгінгі бейреттен әхе олыс интерейхіне ей, ұнтың каналыгар тақсыға. Сарсын мен бір іделіғым әйге дұрубияған Аллах тағар үйтігар, Құрта баға гастрит, калиты үйтігар жән сұхал көмелері тұғынан кәпсет еқтірі. Аныңыз кәфірге көрсі оққа.